Estoy grabando aquí, tengo miedo. Abuelo. Suba usted primero. Es que escuchamos ruido de unos gatos. Parece que un gato está en celo. Vamos a alumbrar. Pucha, no se puede. Ya. Vamos a alumbrar. Tengo miedo. Cuidado, abuelo. ¿No será en el cuarto de mi tío Julián? Por ahí vamos. Es que tengo miedo. Perdón. ¿No nos pueden arañar? No. Da. Pucha madre, juro, me asustó. Ya se acordó para venir a apagar la luz, ¿ya? Sí, sí. Tengo miedo, abuelo. Vamos. Abuelo. Tenga cuidado. Alumbra. Tengo miedo. Entra. Me tiemblan las piernas, nene. ¿Para qué? ¿Por qué? Porque tengo miedo. Agarra el celular. Agarra el celular. Yo No me hay voy de nada. aquí. No hay nada, ¿por qué? Entonces, ¿dónde están? ¿Dónde se habrá largado? Seguro se han ido. Bueno. No, de ahí de la grada nomás se larga por allá. Uy. Pucha, pensé que estaba el gato. A menos que estén escondidos. Sí, se largó seguro, ¿no? Tengo miedo, ¿ah? Porque, no sé. Dios mío, pensé que iba a haber algo. Ok, está al revés esto. Tengo miedo. Abuelo, pues no deje la luz prendida. No deje la luz prendida. ¿Qué rayos? ¿Dónde están esos gatos del demonio? Fíjese debajo de la cama. ¿No hay? Bueno, vámonos. Vámonos, nene. No está. No está. Estos gatos del demonio. Nos escucharon seguro. ¿O dónde estarán, no? Yo creo que están. Yo creo que están en el piso de los vecinos. Se va para allá, después como ya ¿no sabes de quién es? ¿No, el gato? Ah. No sé de quién es. Es un gato blanco con negro. Entonces, tengo que tener un cohete para tirarle ahí cuando está acá para largarle, si no va a estar viniendo a fregar. Todo el rato, ¿no? Toda la puta noche, loco. Ay, pensé que iba a haber algo. Aunque... ¿Abuelo? ¡Abue! ¡Chopper! ¡Chopper! Mira, Chopper, nene. Es Chopper. Bambino. Ahí está. Ahí está. ¡Chopper! Sí, cómo abre su boca. ¡Pucha madre! ¿Qué es esto? Alguien ha rejuñado. Ahí. Da miedo, ¿eh? Da miedo. Espérese. Baje bien. No, nada.